Tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 20, a neu 20 pan 28 ciang. Tua khit ciangin Zebedi tate nu a tate tawh a kibangin a kiangah va pai uh a, a mai-ah kukdingin maipha a ngen hi. Jesu in tua nupi kiangah, "Bang deih na hi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Na gam sungah hih ka tapate nih, khat na taklamah, khat na veilamah a tut nadingun thu hong piaksak in," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Na nget uh na thei kei uh hi. Ka dawn ding hai note in zo ding na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Ka dawn zo ding uh hi," a ci uh hi. Amah in amaute kiangah, "Keima hai na dawn takpi ding uh hi. Ahi zongin ka taklam le ka veilam a tut theih nading thu pen kei kong piak theih hi lo hi. Ka Pa in a sehsa mite ading bek ahi hi," a ci hi. Nungzui a dang 10te in hih thu a zak uh ciangin tua unaute nih tungah a heh uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute sam a, "Gentile gam a ukte in mipite tungah kiliansak uh a, a uliante in a tung uhah a kithuneihsakna thu na thei uh hi. Note lakah tua bang hi lo ding hi. Ahi zongin note lakah a lian a suak nuam peuhmah note nasem hi ding a, note lakah a masa nuam peuhmah note sila hi ding hi. Mihing Tapa in midangte ama na a semsak dingin hong pai hi lo a, midangte na a sem ding le mi tampi a hotkhiat nadingin ama nuntakna a pia dinga hong pai ahi hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.